lihat guys cara membuat tornado tag. Pertama kalian ambil ini. Nah, loh, kok udah update ada ini ya? Nah, terus kalian ke mobil. Kalian cari aja nih mobilnya, tarik terus ke bawah, nanti dia ketemu. Nah, yang ini masuk ke guys. Nah, terus kalian ke sini, terus ini, terus ini. Nah, terus sesuaiin warna merah kayak gini guys. Baru itu jadi. Oke ya guys, sesuainya. Warnanya ada yang hitam coy. Nih, bentuk tornado tag. Apa ini coy? Tornado tag. Nong neng nong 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 neng nong nong neng nong neng nong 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 neng nong.